Dans notre plat pays, là où le ciel est gris, le ministre de l'armée avait de nouveaux amis. Des avions de chasse brillants, rutilants, des canons flambant neufs, des bateaux élégants. Il parlait de missiles, de stratégie de combat, et même de lance-pierres magiques, on y croit ou pas. Pour chasser les drones, ces ombres furtives, l'arsenal grandissait, les peurs devenaient vives. Il avait relancé le recrutement, des affiches partout. Venez les jeunes goûter au bruit, au grand fracas des coups. Venez sentir la poudre, l'adrénaline qui monte. Oubliez vos écrans, oubliez votre honte. Avec ces généraux, devant les cartes étalées, ils rêvaient de bataille, de victoires arrachées. Ils ne voyaient que des cibles, des frontières à défendre, un bouclier de fer pour notre petite Flandre. Mais un jour pour une blague, ou peut-être un pari fou, on l'a nommé ministre de la paix, et là il fut perdu. Il a dû réapprendre le silence, l'amour et la douceur, le bruit des colombes au fond de son vieux cœur. Il est resté sans voix, le front pâle, le regard éteint. Que fait un ministre de la paix sans son arsenal, sans son plein? Il avait des dossiers, des plans pour désarmer, des usines de canons qu'il fallait recycler. Il a découvert les gens, les mots qui guérissent, les dialogues en secret, les plaies qui s'adoucissent. Apprendre à semer l'espoir, à cultiver le temps, loin des bruits de l'acier, loin des cris des enfants. Il a rangé ses cartes, ses uniformes de gala. Il a pris sa guitare, il a chanté tout bas. Il a dû réapprendre à aimer, à sauver des destins, à parler simplement, à tendre un peu la main. Ces anciens avions de chasse sont devenus des cerfs-volants, ces canons des fontaines, ces bateaux des cormorans. Il a fait de ses armes des outils de jardin pour planter des roses loin des lendemains incertains. Et dans son bureau vide, sans casque ni épaulette, juste une fenêtre ouverte sur les moineaux, les fleurets. Il a compris qu'une vie sans le poids des fusils, c'était une symphonie, une vraie mélodie.